Qui suis-je sans toi? L'oreille écoute ce qu'elle ne voit pas lorsque le doigt touche le néant qui n'est pas. L'abstrait enfermé dans les convictions d'esprit mollasson étouffe les pensées d'aliénés. Que suis-je sans toi? Qu'un tronc desséché croupissant à l'ombre des lois qui exhortent les principes de la foi? Sur ton autel, toutes les fleurs, toutes les érelles comptent mes heures. Le monde me secoue, la vie se dissout, peu à peu elle se ferme, petit à petit elle me gangrène. Depuis, je marche. Sur les chemins des mains perdues, je retourne en pèlerinage. J'aime y croiser la croix des calvaires, les chapelles oubliées, les sanctuaires en friche. J'aime me perdre dans les ornières de ces routes de terre. J'y trouve les images de vos visages, celles de vos yeux plissés qui sourient d'un feu ardent les bonheurs laissés à l'abandon. Je prie et je danse. Je prie au pied des totems tous les dieux païens, tous les bardes sages aux voix silencieuses, tous les astres purs nichés dans les confins. Je prie au pied des pots que les fleurs lèchent, au pied des murs lézardés que les vents frôlent, au pied des reliques d'apôtres atones. Dans les bribes de ma mémoire, dans le fond de mon âme, au cœur des graviers en poussière, à la surface du lac blanc, je danse la mort vaincue par le souvenir des vivants, seul pays où l'on reste enfant. Alors, inlassablement, de l'enfer je hurlerai, lorsque pourriront mes os dans le nauséabond d'un terreau aux effluves de soufre, je hurlerai les soifs d'eau dans laquelle je n'ai pu me baigner par crainte de trop aimer. Dans le cœur des flammes, mes perditions prendront corps afin de comprendre les oxymores d'un néant rempli de rien, seule richesse dévore rien. Sombres errances futiles qu'une vie à courir après l'espoir, souvent jalonnée de longues esquilles plantées dans le sable noir. Lorsque pourriront mes os dans le nauséabond d'un terreau aux effluves de soufre, je hurlerai mes forces vaincues en cherchant vos sourires perdus. Ravage du temps, oubli permanent d'où l'on vient, déraciné pour rien, pour des envies abstraites, souvent pour des actes traites. Que suis-je sans toi? Qu'un fuyard aux abois, n'écoutant que l'oreille, ne voyant que le réel, que le concret, abject des souffrances malhonnêtes. Qui suis-je sans toi? Qu'un doigt qui montre ce qu'il ne va pas, qu'un pleutre sans honte. Que suis-je sans toi? Que serais-je sans la foi? Qu'une poussière sans émoi? Pour terminer, j'aimerais faire un clin d'œil à Victor Hugo. Mon œil, ma conscience. Devant moi s'étale à perte de vue la route et la poussière d'un sable de désert aride. Mes yeux peinent à distinguer le monde et sa solitude. De brûlure en flashback, ma peau rejette les amertumes sous forme d'images qui transpirent. Ces morceaux éclatés de vie bousculée forment au loin un mirage qui se confond avec le gris d'un chemin bétonné, fleuve fait d'une eau sale qu'aucun puits ne peut recueillir. La chaleur est la source d'un feu arrogant que n'arrive pas à canaliser la fonderie de mon âme. Devant moi se projette l'horizon masqué par une montagne, paysage surprenant. N'est-ce pas mes craintes, mes doutes, mes douleurs que j'aperçois? N'est-ce pas ton image au milieu qui forme l'œil de Caïn sortir d'outre-tombe? Le soir naît, mais je n'arrive pas à me dévêtir de mes peaux de bête. Il faut avouer que mes tempêtes ne sont qu'internes. Ma conscience souvent s'étiole à force de mettre un genou à terre. L'armure qui me couvre rouille lentement en oxydant le cœur de mes os, et mon glaive aujourd'hui ressemble à la canne d'un vieux fou, empreint de sagesse qui confesse sa peur du noir, ses états d'âme.
J'ai vu trop d'hommes partir sans dire adieu ou se perdre par jeu au fond des nuits de pluie. J'ai vu tant de femmes ramasser leur jeunesse, leurs espoirs, en implorant les caresses illusoires d'enfants inattentifs. J'ai tant prié le nouveau jour au pied des monts, au fond des cieux funèbres, que je reconnais l'œil qui me regarde dès que l'ombre enveloppe le jour qui agonise. Pour le fuir, je marche depuis 30 jours. Pour le fuir, je marche depuis 30 nuits. J'avance comme un aveugle qui titube, tel un ivrogne, de pas mal assurés en embardé. Je ne suis pas à l'abri du monde et de ses bombes, puis je ne pourrai pas ressusciter, si ce n'est que pour t'aimer. En ce cas, j'en profiterai pour te couronner, toi qui as su m'apprendre les sens interdits, l'expression dans les non-dits. Je te promets de t'enlever de la toile de Hopper, et dans ta robe bleue tu danseras sans mot d'absence. Nous construirons quelque chose de beau. Mais pour l'heure, la poussière irrite mes yeux, la sueur poisse mes mains, la pudeur envahit ma tête et dans mon corps la douleur hurle. Malgré ma fuite, l'œil me suit de son regard de cyclope. Son expression semble congestionnée de rire, de moquerie. J'ai peur, j'ai froid. Le sable ressemble à la banquise, et la route devant, paquebot éclaté, démantelé, s'offre aux particules dans mes miroirs brisés. Devant, j'entrevois mes fils qui me voient trembler. Je deviens l'aïeul farouche que ma descendance oubliera. Je n'ai plus la force de croiser le fer, de souffler dans les clairons et de frapper sur les tambours que j'ai depuis abandonnés auprès d'une rose noire agonisante dans le salin de l'océan. Je n'ai plus la force de construire, et encore moins celle diriger une ville énorme, surhumaine. J'ai préféré fermer la porte de mon modeste logis, là où souvent je reste tapi à l'abri des embruns qui noient mon chagrin. Ce soir je lance des flèches aux étoiles, et sur mon cœur j'ai écrit « Défense à Dieu d'entrer ». Ainsi peut-être l'œil ne sera pas dans ma tombe.